Buenas amigos de Facebook. En esta ocasión estamos con el vehículo Toyota Corolla que tenía fuertes ruidos en el motor. Como ustedes pudieron apreciar en los videos anteriores, teníamos un problema de un electrodo de una bujía encendido que se había ido a la recámara de combustión, el cilindro número 4. Pues además de eso se hizo un descarbonado, se empaqueó todo de nuevo el motor, ¿verdad? Se hizo un mantenimiento al sistema de inyección electrónica, una limpieza profunda a todo lo que es el motor, ¿verdad? Aprovechando el desarme, cambiamos chiperos, cambiamos filtro de aire, calibramos inyectores y reempacamos todo, ¿verdad? Se hizo un cambio de sellos de válvulas para aprovechar el desarme, se descarbonó toda la culata y pues volvimos a armar. Vamos a hacer el encendido del vehículo para que miren ustedes cómo quedó. Como podemos ver ahí, el vehículo ya no presenta ningún ruido en el motor, ¿verdad? Ya se hizo el trabajo completo y estos son los resultados, ¿verdad? El cliente no va a pagar más de lo que tenía que haber pagado por este trabajo. Y siempre, ¿verdad? Instando, ¿verdad? Todas las personas cuando tengan esos fuertes sonidos, pues la única manera que es desarmar, pero si se le puede ahorrar algo al cliente, pues siempre hay que hacerlo, ¿verdad? Eso es parte de lo que nosotros practicamos aquí. Y saludos a toda Centroamérica, a todos los colegas de Centroamérica, amigos que nos miran en Centroamérica, Honduras, El Salvador, Guatemala, Costa Rica, Panamá, todos nuestros hermanos latinoamericanos también, en Ecuador, México, Argentina, saludos hasta Argentina, a Perú, a Colombia, ¿verdad? Toda la gente preciosa que nos mira en nuestra Latinoamérica y a los latinos que están en Estados Unidos, otro saludo. Siempre pónganme ahí en los comentarios de dónde me escriben para que nosotros los saludemos, ¿verdad? Este sería el resultado, compañeros. Estamos nosotros bastante agradecidos con Dios, ¿verdad? Porque nos dio la oportunidad de resolver rápidamente este problema y el cliente va a tener su vehículo más rápido para ir a disfrutar de esta Semana Santa con su familia. Esto sería el trabajo que nosotros estamos haciendo aquí en la Casa del Sensor. Les mandamos un abrazo, un beso a todos nuestros compañeros y amigos también aquí en Nicaragua. Los invitamos, si tienen algún problema con su vehículo, a visitarnos o mandarnos sus dudas, ¿verdad? A través del inbox de Facebook. Un saludo, que Dios los bendiga y hasta la próxima.